Napi ten lugra, napi naweg, nyelang galah abos-bos. Titiang Jero Mangku Dalang Dubya. Ring galah becik makadi mangkin, lugrayang sikian titiange, murunang sikian, majeng ring Ratu Ida Danen titiang makasareng sinami. Pamekasnyan iriki ring wewidangan jagat Sangkan Buana, sedereng parikrama panyalonarangan utawi panyomian jagat malarapan antuk panyuda malam jagate ring rahina wengi makadi mangkin jaga pacang kakawitin. Lugrayang titiang ngiringang Ratu Ida Danen titiang makasareng sinami nunas ica abos-bos. Malarapan antuk sanyangkepang, nyakupang, sarining karangkus nama siwaya, dumadak dumadik sadaging jagat, iriki ring Sangkan Buana, Klungkung pamekasnyane makasareng sinami ngamangguhin santika jagat dita. Om Swastiastu, Om. Inggih, lugrayang titiang matur-atur. Kapertama majeng ring sang maraga pandita lan pinandita. Angga pamangku makasareng sinami sane banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sane banget mustikayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai, warih-warih kasinatria makasareng sinami sane banget kusumayang titiang. Angga pragina lan panabuh makasareng sinami sane banget batinin mangku. Ratu Ida Danen titiang naler nenten lali titiang matur ring sajebag jagat Sangkan Buana ring Klungkung makasareng sinami sane banget tresna sihin titiang. Pecinta Calonarang, pemburu Calonarang. Kalian luar biasa, tetep ngajegang adat seni lan budaya, malarapan antuk menghormati kearifan lokal druene, inggih punika panyalonarangan. Banget mangku nunas, majeng ring pangrauhane saking jagat menawi ta saking dura desa, malih bos-bos rikalaning alit-alite budal, banget mangku nunas, mangda nenten wenten tindak kriminal utawi trek-trekan liar. Elingang, wenten orang tua kalian di rumah yang menunggu kalian dengan cinta, kasih, dan sayang. Para Ratu Ida Danen titiang makasareng sinami. Ring galahe makadi mangkin, napi te mawinan sikian titiange wenten ring ajeng Ratu Ida Danen titiang makasareng sinami. Masadu ajeng ring galahe becik makadi mangkin sangkaning kasuecanin olih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Cuaca bersahabat, boya ja pangrauh titiange sangkaning nyuksukang padewekan mangda polih ngisi mik utawi ngayah ring galahe makadi mangkin nenten. Gumantine pangrauhan sikian titiange pedek tangkil ring galahe makadi mangkin. Sangkaning wenten prajuru druwe, inggih punika dane jero bendesa, kasarengin antuk prajuru sane tiosan, kasarengin antuk jero mangku gede druene iriki ngrauhin pondok sikian titiange mangda sida sikian titiange nagingin parikrama panyalonarangane ring galahe makadi mangkin. Tur maning pamargin panyalonarangan druene nenten wenten tios jaga pacang ngamargiang panyuda malan jagat. Niki sane pinih penting ring sajeroning panyalonarangan. Inggih, Ratu Ida Danen titiang makasareng sinami, ampura duaning kesempatan ring galahe mangkin kapica ring sikian titiange, sapatut wenangipun sikian titiange jaga pacang matur-atur abos ring jeng Ratu Ida Dane makasareng sinami. Inggih, Ratu Ida Dane makasareng sinami, patut naler titiang maparitegas ngaturin sakémaon nénten wénten manah titiangé menggurui Ratu Ida Dane makasareng sinami iriki. Napiké mawinan kawéntenan calonarang ring jagaté puniki? Napi dasar sumber sastraipun? Mangda nénten Ratu Ida Dane maagama kadi kebo. Cebur ka tukaté, macebur ka enuté, bareng-bareng tanpa nganggén logika. Niki patut kayunin dumun, napi nika calonarang, napi dasar kawéntenan calonarang, dan napi tetuek lan pikenoh saking kawéntenan calonarang. Inggih, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, sampun pilisang titiang matur ring Ratu Ida Dané. Sané kabaosang calonarang nénten wénten tios. Wantah kakepah basaipun dados kalih, calon katekéng arang. Calon artinipun matah. Arang artinipun lebeng. Calonarang berarti melajahin matah lebeng kauripané. Duaning ring sajeroning angga sariraning manusa, wénten dualisme, inggih punika rwa bhinéda, sifat baik lan sifat buruk. Manusianya sendirilah pinaka kontrolernya. Napi nika calonarang? Berarti ngajakin sifat baik lan sifat buruk. Iraga sebagai filter. Terus napi mawinan kawéntenan calonarang ring tanah Bali? Nyabran nem sasih, menawi ta awarsa, menawi ta tigang warsa, manut ring désa Kalapatra suang-suang. Napi kéto mawinan dasar kamargiang calonarang? Mangda uningin, mangda nénten mamula kéto. Kawinan kawéntenan calonarang napi sumber sastraipun? Manut lontar Barong Suari ngemaosang. Rikalaning Ida Batari Uma utawi Ida Déwi Parwati, rabin Ida Batara Siwa. Polih iwang, polih salah ring Ida Batara Siwa. Awinan kakutuk raris Déwi Parwati, mangda sida tedun iriki ring jagaté matemahan Durga Déwi. Wanengipun 12 tiban. Risampun polih pawanengan 12 tiban, mangda polih panglukatan sudamala. Rikala irika tedun raris Ida Batari Durga iriki ring jagaté, irika raris Ida malinggih ring sétra Gandamaya. Sangkaning sakti sidi suci kang pastun Ida Batara Siwa, mamurti Ida Batari Durga. Ngawéntenang raris Ida gering ring jagaté. Beneng kalér Ida ngredana, ngawéntenang gering sané kawastanin gering lumintu. Meneng kauh raris Ida, ngawéntenang gering sané kawastanin gering mamancuh. Beneng kelod raris Ida, ngawéntenang gering sané kawastanin gering rung sabuana. Beneng kangin Ida ngawéntenang gering sané kawastanin gering utah bayar, grubug dumun jagaté. Sig Ida Batara Siwa. Parum raris wateking déwata nawa sanga, rauh kinantuk catur pala loka. Rikala irika raris sig Ida ring jagaté ring krama ring panjak Idané sami. Kautus raris Batara Brahma matemahan topéng bang. Awinan ring tarianané wau wénten topéng merah. Tedun raris Ida Batara Wisnu matemahan topéng teléh. Tedun raris Ida Batara Siwa matemahan barong két. Tujuané napi? Jaga pacang nyomia sakahanané sané wénten ring jagaté. Nyupat malapetakan Ida Batari Durga, mangda sida matemahan Parwati. Rikala irika raris kasupat antuk tirta sudamala, sida raris Ida matulak raris ka Siwa Loka. Artinya napi? Tetujon calonarang wantah napi? Panyomian jagat, panunas ican jagat. Élingang, calonarang bukan ajang kontestasi. Calonarang bukan ajang kesaktian. Sakadi nyekek tanah, nyulenget langit, sing ada manusa sakti. Yén jakti wénten saking mangkin durus kawitin. Titiang nyadé iriki. Niki élingang, mangda nénten Ratu Ida Dané salah surup ring sajeroning panyalonarangan. Sejatinya calonarang bukan ajang kontestasi. Ngancan liar calonarangé mangkin. Ada nak bisa ngisidang atma lan setiosipun. Ampura. Nu asananga ngelar nasi pesu kotoran, yén mas pesu kerbaktinin tiang. Awinan kadi puniki. Mangkin raris jeroné patut aturin titiang. Ring dija Ida Batari Durga malinggih, daweg kapastu ring Ida Batara Siwa. Ring Sétra Gandamayu. Oknum-oknum sering mengatakan tatan iki sétra Gandamayu anggén nyerem-nyeremin panjaké ané belog-belog. Napi nika sétra Gandamayu? Bukan serem. Sétra artinipun sembilan. Awinan wénten sasih sétra, sasih sembilan. Ganda artinipun penyucian, artinipun miik. Pamahayu artinya penyucian. Sembilan yang ada pada diri sendiri, inilah yang patut disucikan. Napi sia? Song kuping kalih, song panyingakan kalih, song cunguh kalih, song cangkem siki, song prana siki, song silit siki. Né melah ngaba kéto artin sastra né. Demara bacana judulné pagelek karma, kupas daging sastra né. Madué karma kalih, da nampi raos-raos ané pelih, pang sing iraga dadi manusa salah tampi. Lah panyingakan dadua, patut nyingakin ané becik, da nyingakin ané kaon-kaon, pang sing dadi manusa salah surup. Tingalin tikurenan timpalé, senam suna di balé banjaré, sétanan kéné paningalané. Yén sing tolih, pelih. Yén tolih, nggih. Song cunguh kalih tan patut ngadep sané kaon-kaon. Napi mawinan? Iraga patut ngarekin ané harum-harum. Song cangkem kalih siki, wasita nimitanta manemu duka, ulian raos timpalé dadi gedeg. Wasita nimitanta manemu mitra, ulian raos iraga nekang nyama. Wasita nimitanta pati kapangguh, ulian raos angkihané bisa ilang. Hati-hatilah mulutmu harimaumu. Song silit malih siki pang bisa negakin cit sasana manut linggih. Artiné raris tapi song prana, nah niki ané paling bahaya. Yén sing umahné da celepina. Yén sing ané ngelang umahné da banga macelep. Niki artinya sétra Gandamayu, matah gedé wau ngaparang napi? Sétra bebajangan. Napi arti sétra bebajangan? Tengklengang batisé luh, selepang layahé, apa artiné? Iraga dadi manusa, tengklengang batisé, selayaknya lah patut iraga mautsaha. Selepang layahé pang nawang rasa. Yén manusa sing nawang rasa, to madan manusa sing ngelah pangrasa. Manut raris ring sajeroning panyalonarangan druéné makadi mangkin. Napi ké calonarang sané patut kabaosang calonarang mataksu? Patut ngundang léak, panak tiang ané 4 taun lo biasa ngundang léak. Bukan masalah ngundang léak, yén ba teka léaké apa kal baang. Men jeroné mriki ngadakang yadnya, nunas icang jagaté pang rahayu, ngudiang nundang ané ala-ala. Yén nundang léaké kal kéngkén, mudah bahasa. Ampura, jangan salah surup mengartikan tentang calonarang. Awinang raris kawéntenan calonarang panyuda malan jagat. Napi nika panyuda malan jagat? Panyuda malan artinipun suda mala. Suda artinipun pembersihan. Mala artinipun kekotoran. Artinya napi? Panyuda malan jagat ring rahina makadi mangkin digelarang, kagelarang oleh prajuru drué kasarengin antuk masyarakat, tetujoné wantah jaga pacang nunas icang jagat sangkan buana, mangda sida pakedék pakenyung, paras paros, saluwung-luwung sabayantaka. Kéngkén carané nyuda mala jagat mangku wénten witipun. Witing suda mala, sada mala. Sa, madasar antuk tirtan segara. Da, mawit antuk tirtan danu. Ma, mawit sangkaning tirtan klebutan. La, toyan sabeh sami sampun kapendak olih prajuru druéné kacampuhan. Malih abos-bos ring sajeroning payuk suda mala. Tedun Ida Betara napak siti, lidah Idané pinaka ngurip tirtané. Sané mapawayangan antuk barong, crawis Idané jaga pacang ngurip tirtané. Tujuané napi? Mangkin saatnya Ratu Ida Dané sareng sinami muktiang pasuécan Ida Betara. Apa fungsin tirtané né, Mangku, kéto? Pang uning jeroné sareng sami. Yén ada warung saget kebrerongan, koné. Brérong, sakan ngamah napi brérong naselem sing tawang. Yén jakti wénten kebrérongan warung druéné, jak liwatina warung titiangé, tan wénten nak manggihin. Malih bos, bos, tunas tirtan Ida Betara, rikalaning Ida Betara nyinap Tirta Sudamala. Wénten raris arebat atukar rasa sanak, sungkan, batal ke dokter, maseken, melek, nihil hasilé kéwanten semetoné sungkan, tirtan Ida Betara, Tirta Sudamala tunas. Wénten umpaminé raris ring pasawahan. Wénten padi sané nénten becik upon-uponan druéné ring pasawahan. Siratin lukat pasawahané, yén sing lom pocol nyakupang tangan. Wénten taler ring sajeroning, ya Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Mangkin gumantiné calonarang jangkep. Napi calonarang kabaosang calonarang jangkep? Apakah masalah kolosal dari calonarang? Nénten. Calonarang jangkep, calonarang mataksu, calonarang sakti, yén sampun prasida nganutin tantra panyalonarangan. Tantra panyalonarangan punika terbagi dari empat substansi. Pertama, wénten mantra, kalih wénten yantra, tiga wénten mandala, empat wénten mudra. Mandala, tempat sentris diadakannya calonarang ring jaban purané, berarti niki calonarang sakral. Yantra harus nganggén dasar upakara. Ida Betara katurang upakara bakti. Ratu Ida Dané naler katurang pisuguh, tontonan adalah tuntunan. Bebukane katurang naler. Niki dasar bakti pangundangan. Awinang titiang ngundang, bukan berarti ngundang matetangtangan ngaé iep, nénten. Ngundang sakaluwiraning bukan masalah liak saja. Maka sami, rencang Ida Betara menawi itu durus raukin. Niki titiang aturin boga, risampun wus jerone maboga, mantuk ke Parhyangan suang-suang. Sane di pangkung budal ke pangkung, sane di Taru Agung budal ke Taru Agung. Niki arti daripada pengundangan, bukan yang liar seperti sering ditontonkan. Mantra, doa-doa, pengharapan, puja-puja. Mudra wenten dasar sesolahan. Alangan calonarang wenten uger-ugeripun. Awinang wenten punyan baingin, wenten punyan biu, wenten punyan tibah, lan setiosipun. Artinya napi? Niki adalah unsur-unsur durgaistik. Pertama pengawit napi masolah? Barong. Napi artin barong? Mabarungan, kerukunan. Beneng kauh ulun baronge, untate beneng kauh. Sing ada ulune beneng kauh, untatne beneng kangin. Pegat baronge. Kaping kalih raris wenten tontonan pinaka tuntunan. Malih abos-bos medal pandung, ngabas punyan gedang, ngabas punyan biu, ngabas punyan beringin. Napi artinipun? Apakah pandung punika pegawai DKP? Nenten. Ngruak ngabas sakakananing durgaistik mangda dados Parwati. Sangkaning Parwati mangda dados Uma, sangkaning Uma mangda dados Sri Laksmi. Nyen nak sing demen ngelah, nyen nak sing demen jegeg, nyen nak sing demen bagus, ketimbang serem. Niki. Awinang raris pilih untat tedun Ida Betari pewayangan Idane Rangda, simbol ibu semesta yang mulia. Mapica sarining tirta sudamala, ngupahayu jagate sami, mangda sida ngamangguhin karahajengan. Kemawon mangkin jagate tios Ratu Ida Dane maka sareng sinami demen kenane sareng. Pidan taden mawinten saget suba kaukina jero. Gitu jagate jani. Sepanan ba kandang kucingné makeplokan dadi kamar suci. Sing ada pasién bin dadi kandang kucing. Mara tibi tepuk ditu di siup. Bin maniné saget bo mapakian putih. Kaukin mangku sing dadi, kaukin jero sing dadi, angon kerucut. Hei. Yén jati wénten dasar penekun spiritual, nénten nganutin daging-daging Saraswati, maboya ring kawéntenan sastra, jak marasa maglebug kesaktiané pesu uli di langité, demen nyakitin anak sing lah pelih, demen ngamatiang anak belog, mangkin sampun kawitin. Watang-watang atur wina sampun makebat. Dalang, wayang Calonarang Dugbyor puniki ngawitin pamintonan ring sang sané nénten patut ngamargiang ring sang sané patut. Terus, aturin titiang galah kantos ring sétrané. Niki watang-watangané. Yén ten matangi mara bobos ring sétrané, kalah Calonarangé mangkin. Tan mrasidang mangkin, aturin titiang galah tigang rahina. Yén sing nyidang tigang rahina, abulan pitung dina. Sing nyidang abulan pitung dina, seumur hidup, dalang wayang Calonarang Dugbyor puniki dados pintonin. Kala yén sing mati dalang Dugbyor ngajak watang-watangané ketelun, diolas. Saget nyén saget pét pradé umpami lengkap basa hukum titiangé. Yén ada meli saget pangliakan diolas, jemak tenas sané ngadepin pangliakan kiladin muang. Yén sing mati abulan pitung dina, jeg alih ané ngadepin pangliakan, kecuin muané dalang wayang Calonarang Dugbyor puniki siap secara hukum. Pang mabukti. Napi mawinan dalang Dugbyor puniki kuar-kuar madaging ngundang liak tuni koni sing jani ngundang. Napi mawinan? Pang ten aratu ida dané salah surup, banyak kehancuran rumah tangga, banyak kehancuran orang-orang karena bahasa liak. Selalu liak dadi kambing hitam. Ngelah pianak cerik, mara pengantenan. Napatin anak di jumahné suba maprada gedé, suba sugih. Ngelah pianak neked ditu. Contoh niki, ngeling pianakné. Sabilang peteng ngeling pianakné, seharusnya mencari solusi, parno. Rasa takut yang berlebih. Curiga ngajak matuané. Buka gordéné, tepukin matuané, lakar tuun uli di balé dangin, ngencah ka WC. Anak tua sumprang-sampring, suuzon. Berpikir negatif. Curiga ngajak matua, melaib ka Pak Jero. Pak Jero, Pak Jero. Niki panak tiangé ngeling sabilang peteng, sira niki nyakitin Pak Jero. Masautlah Pak Jero. Yang nyakitin sing ada lén layah gigi. Benyah mantu ngajak matua. Awak mamodal celebongkak dogén. Macelep ka pekarangan anak, pules di gedongé ngenyit, ané ngelang pekarangané pules di ampiké. Ulian napi? Bahasa liak. Contoh yang kedua dengan contoh yang sama, ngeling pianaké, curiga ngajak ngelah ipah bajang wayah. Curiga ngajak ipahé, mulai ka Pak Jero, Pak Jero, Pak Jero. Wah, belog kan gitu ngomong. Pak Jero, Pak Jero. Panak tiangé ngeling sabilang peteng sira nyakitin. Pak Jero preman sesari. Banget kodo kén Pak Jero, ampura niki ten jelas jero bahasa tiangé sira dadi jero. Ini anu kén Pak Jero. Sipah. Suuzon otaké ané nyakitin ipah. Benyah ngajak matua, benyah ngajak ipah. Contoh terakhir, contoh ketiga, ngeling pianaké. Sabilang peteng, kebetin gordéné, pisagané tepuk majalan jam 3, padahal kal madagang di Banjarangkan. Curiga ngajak pisaga. Benyah ngajak matua, benyah ngajak ipah, benyah ngajak tetangga, Nyén ajak luung? Neraka sekala. Seharusnya ke dokter dumun. Dokter suba ningil mara ke Pak Jero. Ampura tiang ngambanin masih kula yén sing apa ningil sing. Pang sing jang ujung-ujung ngamatiang sesaritan. Tiang lah pila. Ampura yén sing sugih dong, ayah, ampura niki. Mun men mani sebilang menggerung, motoré di sisi pekadén penangkilan, sepanan nyaluk kamar. Pada nyajangin pemulung. Ampura niki. Niki dasar. Yén sing wibuh dening Brana, yén sing wibuh dening Saraswati, ampunang. Anda adalah pengemudi, driver. Ragané nyetir umaté kéto modél tukang setiré kéngkén penumpangné. Niki. Kija arah pangundangan mangkuné mangku yén saja dalang dugyane ngajak watang-watangan niki yén mati ketelun. Nang hati-hati di sangkan buana. Kala yén idup dalang dugyane ngajak watang-watangan puniki diolas. Stop ngeraosang liak di sangkan buana, di sangkan buana tidak ada orang yang memiliki hati yang buruk. Ngidih pelih ngajak matua, ngidih pelih ngajak ipah, ngidih pelih ngajak tetangga. Two-way traffic relationship go benefit. Dua jalur yang bersinergi dijadikan satu energi, yaitu energi positif. Ingat, arah diri dan yang titiang sareng sinami, malih abos-bos adalah hal yang terpenting ring sajeroning penyalonarangan drué. Ida Betara majejer tedun napak siti. Jaga pacang ka Arga Tirta Sudamala. Tutujonipun napi? Sané madué pedagangan, sané madué pesawahan usak, sané madué anak sungkan, nalar, sané madué kabrerongan lan setiosipun napi ja, Ida Betara patut tunasin malarapan antuk panyudamalan jagat. Rauh iriki dumun, menawi ta akéh kakirangan titiang ngabadi perpek titiang Jero Mangku Dalang Dugyor, Klungkung Semarapura, kirang langkung nunas geng rena pangampura. Ring kawitin ring setrone nu kadi mangkin, sikap titiang antuk parama santi, Om Santi, Santi, Santi Om. Rahayu Pangsio.